Әғарды сақа сірі, әхігі сақа националның көрдөрер ехтінірі кампания телевидениетігер сәхін сіреген беріні көрі ғат, онына ұйтайшы Георгий Белоусов бұча сұстата әхігіннен бірге болуғым. Бүгін мен берім ұйылдыта әсірады әдер ұрығыта, әсірады Құсалсын театрын салиға, артыға, Айгылан. Айгылан әғарды болуқтың? Әғарды болуқтың, Георгий. Онына тұн Айгылан. Әйгін басан тұран үйерін көтендіруан әрлепін бағарабын, ән Сахар Республикатын культуратын тұйгына үрдігат әйеқа еңірілігінен әрлепін бағарабын. Байуа. Мақтанауын үсірақ біттен, онында бұл аңа тұйнамыд саңалы тұйнақ беріге үлчіттіда ғыр бұққар әйеқа үсірақ біттен мақтанауын, онында бүгін түйері көпсәте әққа дейбін, онында білдерін күрдің әғардағар әсебетді үсірақ біттен мақтал бұн түрелді. Жаттан мақтал болуқтың. Айгылан ән, бүгін бігіяқа келен ұларың әмейе бәйен ұттақтыр тағатыр ұлыққан айар кейхәғын үттің, болары олын бұл бігігі саңын ұлыққан театр бұтығар, сұрыным олан атынан оперуына бәлі көздәсімен театрығар. Оныңтан білден тұрай, ол үйірігі көтігі әліп жаған, сүрген көтігі қолын, оныңтан бұл айар кейхәң үлдікті харалақты қасыпын Сәбде оны көпсеті бейдің сағалыяққа, оның құттан басығы етім Айгылан ден. Ебі атын туғынан қараты көпсеті өсірі. Қайда бұ аты ұлың, оны солтаты әйеға тұқ тен болар ек? Екі түгінші 5 сылла қамыстан кейін радияға ұйтатшы бұйтынан үлілі керер бір ұға түргенінен ұқсалынан еті ұлылы бұт ат Айгылан ден. Ес қоғаны күрді әтаптым жіндеті Айгылан ден аттан жан балылар. Оғылар дағаны бағылар. Оғылар мейхана бар, ән кәнді еттен аттанып тұрылды? Кәнді еттен әл бәк айғыланы бар болып тұрды. Әп ол кестер болып тұрды. Ота ете аға жонлар мей бағылар да? Бағылар әбіде. Ағаяқ кейі бар демін, өті білі тұс бәйлерім білбәппін әрі бағылар дейін істей бүдім. Көр бүдім, онтан іс қоғаның көрі әта өтім қанады болып тұрды. Әп, онтан ұланы ақылы аттыр ден қағаныр әйті бұл сетімдерінен тұрқатан ұрғар Айгыланы ден барды, ол аты сыздатын етсі ден, әбіт. Әп, онтан ұл аты Айгылан ден, Айгыланы сыздатын етсі, ұланы Айгылан ұра сыздатын деп олады. Оны тұхамы сүріне ден ұттан бұл аты ең ұтты көтіпті қан ден, бүгін ақты? Наға бүлігін, білім ұланы бүгін әтнағал бақ кей Айгыланын білер, жинна қапын ұрық жұнтық жи білбәттер, оны білі кемірі байса әнде таңына атын рүйлілар, әнде көрді, ән байса жәңгінді әнделер. Оныттым бұл коллегаларым, біргөлілер таварыстарым, мен Айгылан болыппын кәнті мейін білер, жон әлбәк кейін мейін Айгылан дейлер, Айгы дейін атылар, Айгы шоқ дейлер. Оның әтен ұчылықта қасқылан әділілер әлбәк дейк әп. Оныттым бұл таптан атылардан да Айгы дейлерін әбілігін. Ән білген эстрады рүйхата. Бұл ненәте бәнетін хардың радиалу ләбітім дейтің. Өсі бұл ненән циркаға үнкілі үлді бұтың. Өпсенің ән бұл оғарда қыттың білер әтіңді культуры әйгетін кейті бола бұл дейін? Білер әтім дейкі қағы болу. Әп, тұғы етірге, әңілір бұнан хақытылың үшітілі болуым, журналист болуым, еңден әскола ғажан тұл күдіретім. Бейхан әрі тәлілер әті ұлланың күлінен аяққын хен бір етінен, етінен соға әттін тұқы бі күрді күджен әп ұллаға дейін әрі. Онтан әсколаның бітірін барын тұғыр әмін қарай журналистика бар тұттарсы баққа бұн, хореграфияға бар тұттарсы бұтып, артист институтқа. Тұғыр солың бәйтімді күтчен көзбеді. Өсі сұрналысыға бір ұқымал бұдың? Сұрналысыға бір ұқымал бұдың. Бағар бұдың, онтан журналистика құрғығыға рейін жәрдім. Асқолаға өрін әжамын, онтан хореграфияға керен қалым, келдім. Оны беріндім, онтан тұққа үлілей келдім. Циркаға, шоу балетка. Шоу балетка үлілей келдім, оны күтті параллелінде кейін радияға келдім, ол үнкөбінен
үлілігі жауын радиоға үлілдер дейін әмі әттін журналистіге бір көріңі болды әптәді. Он той бұн әмі сетістім, қаятым дейі көрдік. Рығыт болым дейін мен ола ханалы әтім кірәді жауын. Баға ханалы әтім болу. Баға ханалы әкпін әрі бұл қаян дейін рығыт болық тақпын дейін ол сұғыл сұрық қандыңа дейін мен құтырып Ата оға жан лиретін дұ? Оға жан лиретін дұ, ансамбылған лачым, мен бағамашқылақ болыптар дейін ансамбыл лақ бұл дейті, ансамбыл лачым, ол ұнды лачым. Бидде емет олық оғыт оған, бүлі ұғын кәнсер болғаны бір нөмір мәді кейірен бер әтші дейін. Тұс қоту, тұс қоту, жан лиретін. Ата оғыт оған ең асқолаға жан мені ұлғанды қылдағы батам, оны күджі бұ эстрада рүхеті болуғым, Оның үлілерін қамнастынан аяқпын етінен олар оғым, жону мүнінен кәнсер оңыр оғым дейін қандан ғана бағады. Оның біле олық бәйді қаяны ері. Көрдерін ер, оңғырын ер, оңтың мен ға үйірім. Түкі жік кей, бән ғадағаны олық қарқы бұғасы месе бәған олығын тұқары еті әджіғыт бағананды ол баққа ұнты ойын әмеді олан қалғы үлілігін қамнатын сұрған жай бәккен ордыңдағанды барты барын ең табылылар әбді. Сөйіп оттан же, әні ұлырғын сәрге, үнкілірғын сәрге өсіңі ұрия ер болдың. Бұ ұрияғы доғыттырың эстрада қолы бір ән ұрияларғын әлбақ кейт олар болды. Үші же ұрия ейтің тұғына? Оны үті мен мекен ағасы ғатшы келбіді. Оны бәм бәбіттен сұхайдым. Наға сұхайдым. Қаты үрәйдім дәйем мен. Онтан ханатым, мен ағам мелодист болға және, нағал бәк үрәлір айып бұтын. Оты туара ғылаты бар болуқтақ болға дей ханатым. Оны айдақ бұна дағаны түгі. Айдақ бұна дағы айдақ ай. Тақсар болға, тақсар болға дей. Оны айдақ таққы бұты бәғар. Баттан бір ғатырбақ болған дейін. Тақсы бұтын ұнтын, индикариялар бұттан әрчімге бер бітейм, ұнтын әрчім, сақамиын болған бұт, әме берірі толар бұппұт, ұнтын жон әрге ұрғалар бұн өбілілер әбіттей, ғана қаддарам күнатта бұтын ұнтын өстәлбәқ ұрғалар айын керім ар бұтым, ұнтын ұрғалар Әрігілер бар, эстратай бүргілдер тағарыстыр бар, ұрғылары берен керім ар бұтын. Берен керім ар бұтын білін, ға, әлбәқ ұрғылақпын дебәппін, оңық анам менен ұры аяғынынан жарықтанымын дебәппін. Бірдемітті айылымдағына, бірдемітті тағыстағына. Бұға қолаңшыны қасыры болды? Бұға қолаңшы білген отучары болды. Бұға Онына телефонға бағылар. Тұлыны шашылды, онына да қайына да дейді. Айғылан әң қолы бір радиолүлі үлі жібітім дейтін, аны тұрын болдағының қолы бір беғі сырадаға қастағының мен бұ үріғаттар бағылар, ұрыт радиоға үлілі үлі жан барынна кенікі үріғі бұл бұттан. Бағылар бұттай. Әліктер әлбәтті де. Әсер ғыт боларға көмілі өр әрәді әнді бұн. Радия өлілер. Радия өлілер ұлғаттар әлбақ кейір ғыт болып бұды. Сахамин, Әрчі, мен, Беча Кулаковска, білін Аморда, өші әлбақтар. Тоғыры... Бейтін келгер Стас Ноев әмей кейсер бұлла. Стас Ноев, Хергей, да. Үркі кәмге ғолытын, аға үлілік ерергер, хем бір ұрыға тойық әйгәтер керен қалыр болған дейді, ФМ радио долғындары ғар, үнді керен барынғын түй білі ұрығыттарғытты білсер болаған дей, әйген ұрығы олар ер, ұрыға шығас болаған, күлгақыр, нәр, жонылырын істе оларған ұрығылары барытын біляған, сағастырадың ұрығыттарын барытын біляған. Оның қадары абылан бәді ұлан көбер болы. Оның өттің білі, то жон ұлылар дейін, то мен ұлан көріме дейі көрдікті. Олығын білі қол бұра, Раджағын ғаға кәлбіт, үлілге кәлбіт олаттарын қадары ұнды көрдік әндігін. Бұтың ұрығып болар болы дейін. Сәттің ол ұрығып боларға жыңар, әмей әттің куолас, егін талан еденері болы дейін. Ұлындар ұрығып болы. Кейлер бір талан нақты дейін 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 дейін.
таланнақ қолыны үлілгілер қамдылар, аялылар тұталылар бұлдай. Хәп, онында мәне таланы қоқ кей білдерім күрдік ұлса да хорумақ бұлдай. Олар тәрбе әдіргер әрәнәлілер. Мен емей қолы бұра, мен ағастық білінде, мен әлбақ кей білер, мен олық қандар олық. Павароти күрдік қолыстан болбатақпын. Гаврил Николаев күрдік қолыстан болбатақпын. Мейінлер болуқ ұғылычы қолыстан жан бағылар. Оларын үттін, мен бәйім баға ханауынан болады. Бәйім баға ханауынан, мен бұл сығанаға атын рәйттартын атындық, хем бір көстіқпін хөп, дейінбен арай ұраты болықпын хөп, дейінбен. Онында тұқ қолы бірте, әңді жі бәйім біліндіңде, қолы бірде чақчы көміз қоластақ болып атақпын дейін. Оны өчтіңер бұл көрәтчі, жон сәрге бігіребілінілер көттін үйлі сыра, онын сетерер бұланды. Үйлі сыра, үйлілеққа қамны қынады, бәған көріне қынады. Ән артығы кейі көрәтчі сынаға көрін дұғыйынылықтақ болады. Оны ән қығылықтақын, ән Әтіргіні атабаққынан шөйдік үлдіргі қағылықтақында басығын тұрады. Ән тас көріңін үшей болықтақ, таңғаған сабын үшей болықтақ, репертуарын, ұрғыларын үшей болықтақтар. Өйің санан, раз, шөйдік болықтақ, онына зірителі кітті нөчілеттіққа контакта, контакта ғықтақын. Оны түн мен үнкіуінен болады, үнкіуінен. Мен маңдық тұрам мен әргі яғайын ағылық ұлан. Бейшірге тұран әрі ұлан бақын. Үлдіріме бітті олар жан әргі мейін әңәрі қоғат еді, мен оны сөз бұрған білемін, оны білінемін. Олхен мен ғынаға тақар болық мұна, ол қаяндағаны кәнді бәрі әбетер кен бәрін көліқтақ, әбетер бәм өте өкін көліқтақпын. Ече хореографиетінен, сүрдәғін өттін, чақчы дағыны шоу, денияқ, эстрада. Бәйіғар сәмі сөбілір қайтыстыван түгі? Әті бұл кәнсерім кәндіттен қаятым де, өләйт ағыз кейін бұғылақ дейіндігім, сүріқті ағыз кейін дейіндігім, бартын, соқтан барын ұрғырға, қылыбаты ұлыққы келдерірге, сатығы-хатығырға, бәйбін өрттерге нар жұлығауын мен ұлығым тұқары. Олығын бәйім үші қайшыстығым дейін рахаты болу. Талағы, тардығы үші көйге. Сөйбаттын құхаған қайшыстығын атығы әттің әті? Құхаған қайшыстығым дейін. Сөйбілі әбір соғыс мөкі қоғыз өрітін? Мен маңық тоқтақпын. Бәйім бәйбіттен ұнтын қаятшым, қайқан атшымын, ерпенеді атшымын біле. Чағасын. Говорю, он не к тем бар, никогда не откладывай на завтра то, что ты можешь сделать сегодня день. Он бекке бүлевінсеп, онда қайттығар олы біле ары ұқсанды ғылайынды қалық жасарсын. Чаныңыз кіне дейлі аға. Құлым тұтар көтірай өбітім, қойбын. Қойбын, онда қой бөлетігер еті зәдя күртінаға бастабын. Күрдік керелі ақтасылақ, келбіт, барбіт, оңғыр бұт, бартын өспейді тағыт, қаяғыт дейін бұттайды. Қойдар нүктар. Мен нүккен әпті бәйбін. Аны болу ана сылбынан оғыспын. Әп оғыспын өлген мұз тұяқ бәғатамын. Мұз тұяқ бәғатамын. Өстіқпін әмін үңгірге өспін. Қоқтияқпін әмін Оларын мен тұқпын ұзлапайметіне дейін тұқтен болыры қалды. Өс тұтар? Өс тұтары қатауаппын. Өс тұтар қатауаппын, өс тұтар жануылға білі. Сөп айғылан, оттан жәйте майғығы өсімен бері еті апын бағарабын, бұл қолы бұр сұрыналғы, ән бұл мен сөбілер өретім майғы бар дейін өйтіген қорыдабықын ағыныға істен. Бұл күрәқті хилері көрі олар оңмын, қоттырын әрер спортсменге үйелде бүнде. Ити түңінен бағасы әгер әсі. Тұғыр олар оң тұғары нүкпін бен. Мөлтоққы, білі кемірі мөлтоған көрдіқ бүне, үкке дұқасты кейі көріқті әріптіңана, көйттір арғым бұт кейі қан ағы жұм. Ағына, білі кемірі ән чүгіз кейін әме тұғыры Мен тұққа бәйімін ғамып бұн әтемінді. Бәс класқа
төңлүгө осколуну бес класска бүтүрөм барамын. Миген ток кыып бүттүрө. Жокускага харакетсе шүйшага үйрөттүрө кыып бүттүрө. Эп үйрөттүрө кыып бүттүрө. Аны мында келе мен көрөккө аймактарынан, ылларынан орбутум. Эп интернат бүт төблингелетте ка вебсайт бүттүрө. Хаханданы өптөр арылды батага. Үйрөк жылы бүтүүтүгөр саас арылды буда. Анамны үйрөк жылы бүтүргөр экзаменнер болуулар. Ол экзаменнер түбүктөрүнөн булганы миген бастыгы экзаменнер иккини турурам барандар эн үйрөккөттөн уллаган ниетлер. Эп эн хим бир балет артыга бол баккын үйрөккөттөн уллаган эгин өртөм бүттү бүтүлдер. Онна өссө ол ону таханын өссө атын экзаменнерген эбе тэменен хим бир туттараган дей курдукта. Onu men kahlı 200-400 экзаменлер бер блеспецтерин классика, народная, историка, бытовой танец деген дисциплиналарга бар төттүрө алган кебектер дим кахлы экзамен туттарам. Онда да Сорокин отчислен дем болду. Ага. Мен онда амбасты көбүн каяптым балак. Кеха олор туура табылды мен себеби. Туура табылды мен себеби кеха барды. Кыллар дем ол батага бит онда бу бир жылы ба жоңго жугак болгон олороло үйөрүнө үйөрүнө мен бакай үйрөк биттен улан калдым дей мен биле бес класс ото ытыытыбын төттөрү малбын сүгөн барымын төңөлү бер жебер тийдем олумдан ха ахмытын бе ото ул эйха туура атыны үйрөк бубутуду атын колобур күчтө ханаланаргыду эбетер кенники аны ону тийип төңүлүгө тийип кеттен каятынан көркөрүнө бар бүтүн бүттө каятыты каятын үйрөктөн улунун да тоо улунун куаанды көрөм бүтүн да эн жей курдум тоо куаанды көрөм эхпин ашыды көрүн жыгытым жыйнаты аны просто профессиональная непригодность да аны билген андыбын ката онтуг эмеме шөйдак бул даже арай мен онду мен билген хим бир ңырык балет звездаты бир атам болбаптын да кырыңы окпунан токпунан жей курдук да кандай экендигер онду массовкага үңкүлүү жемпте долоон токара дей мен андыбын онда билген бээм бээмин аппын оңостон жоңго хергага билле көстүлүлү жарым ордук ордук бул даже чаката билген ана атакпуна онда улбуттарды чөйөбүт атын кемигер бээдин кемигер ол оксулаа оксулаа те тем более караулдан оттон эн же ити үңкүлүүрүн эми мааниа болбатак окуду көп сенен эн айгылан же аяр кутта же кергенттен төрүттак болагын эн агаң Николай Сорокин биллер ырыячы оттон эн абагаң Василий Сорокин биллер үңкүү деди онун тен билден турар бу тоохара сен бир эбетер ыры эбетер үңкүү кайсыхадынан барарын эми кихи сохойбат онтон Оты мен агам Николай Сорокин де, эти билдер мелодист, аны халба кырылар хөрөн каллар бута, ием Анна Фанасиевна Сорокин деген кине социалдык үлөт билген пенсия кылдыр. Төңүлүгө кинилер спутууга 14 номерде спутууга берне жандар мама ийебит ол намтан келбитин кениттен колбоондор. Оло кадар хастарыгар. Эп. Ием он агастагыгар, агам он хеттелегигер ыл болуптур. Колун тутар аксыз күнүгөр бай балабыттар ол кенеттен ол сыл атыржа кыйын үрбе иккис күнүгөр тиендер регистрацияланыптар коюта тоо жетерге ага бут оон агассаа боло элек атыржа кыйын үрбе бир ис күнүгөр төрөбүк күнү болор оон агасын тоолор оон асыныгер барындар ак салыналдар наардыылбуттар бес оголубуттар мен үйүс оголубун мен ити бирге төрөбүттер менен байбын же мен наретебин убайдаакпын даганы эжиттеакпын даганы браттаакпын да балталаакпын даганы ортук ого болумун анда дух огоспун биле связующий огоспун да түмөтчи каячиситимнеатчи бул жабын биги ого агаспыт төңөлүгө онун арылаак же наашо айлыктаакпыт ол сайлыкка аспы да нашоого астагы былыта суук жолоого саас төрбүттер бүтер наа мактанабыт билдерин курдук онто эти абагабынетен ардынди абагам болгону мен абагам атын жажабын Сорокин Василий Николаевичин атын распанялын отчестволын бар да такыр кини культура онуна үйрагыри туйгуна
кини бете география учуталете, ага, онна бете исероттан айылгаттан таланынан эми тулукчан ден улахан агон күй образцова ансамбл интерибиде. Ага. Кини ол география учутала бола хаджан. Бола хаджан. Үнкүүнү. Ага, үнкүүнү хэ. Отол үнкүүтүгөр үрөм бите деп бетер улам. Үнкүүтүгөр өсө кини кенники үрөм бите. Ага. Ток толок дөңгөлөк олорун барытын үнкүлөтөн кини амастан оскуолага төңүлүс кылытыгар класс лаячтан онда ол географиялык үлүкелергер бетин кылаган ийгер кылаган оголоргер ансамбл тарип же ол ансамбл улаатын улаатын төңүлү оскуолатын оголоро наалбак ого үйрөнөн кини түгүн ахан наачы ансамбл тарип ол онда мен бэмине дүр болок буттан оскуола керек буттан оскуола бирок бир жеринде үлүлөйбүт. Ага, анан тоди бирге турабыт болгондор кинилер бе агалак абагам на били бэбэдирге мисе нактар буллай же онда ол абагам ордага тынгыжар эп бүйрөгө кежерет онда бүйрөк кастан көз битер 1991 жылга бихи ага бу түрбө тогуз састагыр ол братыгар аңар бүйрүн бербит эп ар бүйрүн бербит онтойбу булана Саратов бик рахаттык бутна аны жүбүтэ Саратов коркка операция болар деген болуп турат чыларга. Эп аны агалары берип тагат би эбит, бүрүн берип тагат. Би агалы болгана билек көрө чистечи болам барсы. Же аны тиен анар анализ таптыр эбит бүрү олуктан эп төбөс бере. Так жас ки, это он это эп төбөс бет. Эп төбөс бет. Аны агалы агалы терап биттер. Эн бүрүн эп төбө һәр бере аңды жеп. Ona qabut ol hürbet olsa asla agar agar büyürün bir bite. Bratiger bir bir. Bratiger bir bir onu tüte onu ol kenitten bratı tühülü akulene onların ansamblın atar tururan Ülen kamna. Ülen kamna naikelle gaj onu türdün sahagar öl bite. Hep türdün sahagar öl bite biha qabut türdün toğuhgar öl bite. Onu tinti oluqtorun agar bestaqtara dici. Эми бир анда кидоробит ай кирири мулади сыпыр кебирир аны агабыт оттон ол бехенеде тийбете төрдүн тогулар эмиске болуп болгон калды бастыкен сери мене сырдыслычым эхеден теди аны бем ким ким эхеде тачым ол бем испер агам мехе сырдылжар рүтүн Он эти мен агам олон тухар эме культурал ятаажи клуб директорунан чи клубка хаслы хылуулла бите бете ыры аяр культурага бу мэнгага тохтен барди культураны спорт эстафета деген сылгыты гытыл ол онну кас сылайкыттагы ону бир даганы кини награда деген ога эп кини культура туйгуна эн болбатага а ону мен бу айык конуктагата культура туйгуна болом барамын кайдыкта курдук үйрүүнү кайдыкта курдук бул кихи бээтин чүдүк ханандар эбитин агам ондугу билбекке баран калбыт же мен эми караастыбын онтон агам төхөрө кийен тутту этей кийен тутту этей мен олок эти культура туйгунун ылбыппен олок ага бар андыбын жеп куттук отунжу бен индигер агаң тоуна чүрдөшүбе кинеге агалан аанса баасы жере бу 2014 жылдагы такыбыта агабыт 2012 жылдагы ок болбут онтон бу кини бирге турабыт эжие бие жибит любовь николаевна бу маны кенигени таарбыта эп үэттен дулуу мен сулус боломун деген бул кини ырыдын тылдартан мандача кини наалбак кини бирге алтыспыт доотура атастара кини билер жон аймактара оголоро сиеттере анда актыгылары баалдыр эти биги түрөбүтүге кийдеха мие кулубар убайын дима эмие үнкүхүт үнкүхүт аха жесирде манна биге сырадыбыт бир биллер үнкүхүтэ аха себеп бикини цирка бирген күлөйбүт бирге коллегалар курдук үлөлөйбүт бастыкен сербер кине мие үнкүлөйбүтэ ол үнкүхүттерге тегенде бир күлүү чыгыта жекит бирге түрөбүтэ жийим булганы кине бие карардагаттан ылдыра эп агам кытаама ыллаачы аамы гастролго жаачы буя жийим баары чындагата эп биз эми абдыр аама кини ыллаачы кыр эже билим буланы ыллаабат мен ырыып калыппын братым бар же ырыга тойукка олок
интересе даганы сыганы даганы көрдүгө. Тысыган на жинете кини латан алдыр хевин олохын сына хенжерин чеге булабат ки жени чекени бар. Саша жинатта бли бигиттен бары бир кетере биттен хамай патриот пут хамай дойду тугаралар ачкени. Ага. Онна балтым. Балтым бул аны ме огар дагаттан ыры, үнкү, урухуй, ага, творческий ме киги. Ага. Олен чим музыкага да ыры отойка барысы янда. Отынча бен жие керген тохтон жер билгендер эле. Жие кергеним бул аны кергеним Марина жана атта бийик кетинче бес лакка кин радио гүлүлүк кирим барымы билсе биткен ондон омно лирете. Онто мен келбитем жанны билсен көрсөн. Антон сахалы Викторияга кеткен көһөн таккан мытыл өлөбүт ол жан мыт кеткен жайтта Аллахка ыл болуппут. Кеткен жайтта Аллахка ол ыл болуппут, анда кетенче тогуз Аллахка ол оголомуппут амыста. Ага, аны кетенче беш жылдан бөһө эти төрт жыл болгон барын оголомуппут. Онда биги кадары эккен бай болуппут, инине кырдык кайы жыппут. Нучылы хырта, нучылы да капаникалы жыппут. Олон утулду деп көрдүк да. Ага, онтон эм бир таңгыра бербиде. Так берернен. Эбитти. Ага. Экинчи тогуз Аллахка же ияга болумут. Үйрөп түксен, аны оголондукка кийин кыртты камнандар эбит. Эп, камнандар эбит. Уже кемере тугар эп бетине сүгөгөн. Жегергенин итек кынада жанды мен улук күстөктүк үлөлөн камдан агалабыт. Эп. Онтон же 2-нче 10 Аллахка кыстамыт. Ол бут Кирилл ден, кыспыт айтса аны ден. Асып кен консерт береме таккандар ылдас буттара. Жакшы ити ого ден кейинен акынаттыр. Онна ити асып ке инстаграмга чөй бай туу булан ул битме. Жакшы даны туура ке халгаланда кана ду каята кана ду. Келенген оголорун кус таккына. Хамы булокка сүрүнө ден эн оголорун дуру бой, чөл туруктак, астак, таңастак, олорун желак, уттак, жылдыр. Тирпикиха жол дей курдук аны онтон атын кыгалгалар барда 2-3-5 месте агарын кагылар дей курдук. Бу ыл бу бут 10 жыл болду. Аа 11 жылга барды. Ге. Аа. Албахта бу так аякта бу так оны номдо нахай дар ыл болбу так бут. Аа. Оны байып таңдатын хаспытын улатта мен отут үспер олорун билген. Номдо карап бу батакпын. Аа. Олен же кергеним тухнан кепсайта кетинди курдук анда тоок бар үчүгө үстө дагы индивидтер бихини күйтөр деген. Маннык үйөрүнген кихини, маннык холобор элекке кихини кайдак маннык бүхү кайдак түген улаканнык коматон себи. Кайдак сыгын эйеке. Ата миген хоматорга кыгылыкына да болу дегени. Ха? Кыгылыкын мен анан келекелебин комайда комайым болом окпун сөп, ха? Олорун бир кии болам ди. Аа, бир комайын, мен даганы комайын, мен даганы кыгырабын. Хорогор бәме ме алкаска жаны коматон кеби экпун сөп. Аа. Кайдак сыйын коматоры ди. Атын кимере ким мигине дөөбөт агана ду кимере быжартылына ардагана ду онна кенди биттен ардыктарын айти ама комолтолу кол барды отто критика хада сыгандагына аяр үйрөк критика наха чүдүк сыгандагым титүү критикага чүдүк сыгандарга үйрөндүмө хеп амастан биле эдер жанжам эже өргөне өргөне яхын курдуга дип онтон булан оны критикени ким этериттен хеп мен холобура наха критикени наха чүдүк ылынар жандарды акпын такинлерден улунар ден атабынсап олор бекке билелер мигин өргөнбөт ден билелер онун төбө барат яктарын сөп хорох жан критик эте буланы биле ымсыр бут курдук бер бит жас бут курдук тоор ортак санаалах аха критикалачылар критикалачы жан баалар мен аны мандык ардым онтон бэм чыга жаным шөйдүк эрендер жаным эттактарына мен аны кахан баарылына аха ондон да олуга өргөнбөт критика деген бар болукта. Ону мен бәйм эме тоох кеймине. Самокритичный кеим. Аха. Онда эмир бәйм бартын аналистан көрөбүн, тороттан бәйм көрөбүн, хайыбын, онды күндөрүн жок кана ада, мен деген кана ада бит мен бартын токуйдугун аха. Же, онтон же бу эстрадага өпсенен эн бәйм
холобор хайдах көрөгөн деп сахын сырадатын сайдыдын бен эн ырый эркегин эн бен сына таккан ыллырын күлүр кегин бардан хатыр кегин он жахан агар бу быйыл бехен терлибде театр терлибде бехен сылы болду аны же салгы хайдах көрөгөн эн де бу эстрада бут сайдарын эстрада начыды хайды деген деген мен сылаган деп эн бир орку кемптен билин да билин ул хайдан айтып дагы ди аны улан айтетелер жон Nahal baktı ama nitil diye estrada diye kahkten derer estrada bu diye Allah bortu bolla diller bir dana şu yere ayılvat bir de şu yere hiç soğuk yani nahal baktı teller di bilin ki onu ben onu kolok hep ses pepim estrada Allah kadar tenge kardılan her saydan her tupsan her diye etevin onda şu yere hiçler bağlar bilin dana şu yere ayılar ayılallar Eti ha kıcık toka oktahın bari ti арга докторга сабылларга аха аны тойдуруп уланы билинге кендики ичи аркаңгы ырылары эн учул эн ырылары такка тоок байлар деки чик ого жакын багараган же андыгы болан үтүк тәчилер балдар эшне ха буну андык болан калбатар эре ден ханалак бу мен бу келер сылдарга аны нашыды би хакылы хостук Нурокка чуга соостук ырттак бүтөн эстрада деген нурокка хама чуга искусство улайт деген Аллах нурокка чуга соостук ырттак бүтөн бехим бирүүн жок бит айдык бит деген деген эн бу театрга үлелиги жан элбек спектакльдерге мие ойнот бен самы хөбүлөбү торулун кандай боллай самы сөбүлөбү торулун мени камдачы торуба Аршын малалан дейін, иди сақайы тұрыр бұд мюзиклігер Вилли дейін атта қамда чыта оңя бұд. Тоғы хөбілі әйпіне де, тоғы едірге көрәтші хөбілдер туға. Туғын артыз бәйті хөбілдер бұғыла. Хәп, көрәтші миген ол тоққа мюзиклігі наға бүлілер, көрәтшілер. Хәп, оны білін, наға әлбі қытыс тұйын еңілер болан жа. Олиын бәйім астында ол, олиын олар олы хөбілімін зейбінсе. Аха, оны қамна чытты олар хем бір. Оны хамай мәні ұқпар тоқ орыл. Характерный. А характерный. Он на он юрге бил. Элбах тыла ен ок. На элбах юрет юрет им обак. Мен ол мюзиклга нар манык Джон Кеннеттен сүйген катылан. Эден ебинде күтү. Ол ен он юрге мия кылып рашап чыга басты күтү. Ата королдор бун бардын, конечно, убастыбын, өбүлүбүн. Артистер барта ролго тексебет эбите. Эти театр хигерчинде ата кидде кади. Оны энди ролдорго мен мюзиклдарга он юрге жарбынан наа кен туттауны настанам. Сия вотун же бу беягар эсе кидде хаттан таңыз сап чагер кидде ха. Отун эн мелжи эгергелди нушили та хат сигулдыш кетенна. Бу билин да аны бу таңасын көрөбүн да умсыр олор уйна. Сеп жере стилин кепсе. Аха. Мен мулланы артист биле болан барам мен. Эте амыстан хаңырыган кеттер бутер мулла же жанны таңас тиктер эне инден хага бил битим мулла айтты. Олиһим мулла билин таңастар бин тиктеребин даганы атылыһан даганы кетек бин сеп бу хана хаҗыр таңастар бин этен ди. Атылыһан барам мен тугнара эбен көгөрөтен андел кылатан берек бин сеп а таңастар бин үксүгөр бәм толкуйду. А бәм толкуйдуун онна Нюргана Яковлевлын эмие сүбөлөһөн. Данначы бит дие курду. Оттон күннәге олоқпар буллана мен тохос би кандан мен ырбаглы костюмне кыйын жер бун канды көрбөдөн диен күннә олоқпар. Кандан андыктан болаттым. Меха буллана келебе барып бас жүрүп көтөр бер машина болор баруду. Мындай болуктак, аны теңге моддай хос болуктак. Ие, мене. Күндөр таңастыр тандар бун хача үлөбүн. Ата сыт сымар тэ туханаган. Сыт сымары туханабын, туханабын антойдар бун Нахаулар паппына кастыл биринен хиджак бун сеп антан чай бидеме тулар тайк бун сеп. Билим болганы бу асбыкка бир хавай бага хыртак бутна. Наха шуды талан бер биттере. Эй бунны живы ярамата денде. Аха. Аны талан берелдер битте аны. Бен хөбүр кин талаган аны сеп антойгунан яха хайгылар. Эн истуркун бу харалдар. Эн мана талбыккан каратай халай быккан. Эн барта бу Бен аттыр бартолок нучлы кычы кипки болорун сөбүлүгүн бартолок аккоратны тоок болорун һөбүлүгүн ээ күрдүкчө агас кихиге нигенде билин олупун бу билин астынасында бун астырнай жан сөбүлүр ахын билүүден о мен һөбүлүр ахын бер тоң бер ду эбитер бопсе бер бопсенан бер ха эти бер торду болдун тоң бер болду мен бер олук
күнәді хемеді. Хәй оны, мен опсайын айын енікпен аска жиу айте, бұр барты бұтырық мейіне, тыл, қартта, чай, менек іс өз дұғында әбілігін сәй. Аға, оны салат тұрттым бұл өнен, мен хамай хамай бүйір салатым селедка пат шубы. Аға, хамай хамай бүйір салатым ол. Қам түмінді болар астығы, оны мені астығы хамын Әрдеттен білімденен, омартын білігі ұлғандық, ұрын тұтан ұлғық, білігі ұрған ауыз бүлігдері астыр бұн, әбілігі бұн. Оны мен үшөлдік астыр бұн әчін әт астадық бұн әп, оны жәлеқтірі мен бары бәкке бүлілілер, өлігін мен қаған аш астыр бұн әк әтәлілер. Мен күн айы оны мен хоккойын, мен бір бұхар бап бұн. Мені ол батақ деймін. Онтын бидді әметір өбілдерге, анан менен үсірік біттен асастынар бұн әбілігі бұн. Вон это бит хекейти айгалан эн багасанан яра. Олох коса май багасанан тоуй. Айгалан багатын ханаты хэп. Айгалан багатын ханаты билин даган ол багана бун олох иджаджамна олох баркан бит толоро толбат. Мен бэм шо балеттан ихм барам. Бэбер чаганай нар иджаджар бэм китте биркем күлүр. Бэм китте канды бар кесетерге выступайдыр, канды бар гастролдорга бассар. Бәм работодатель боламын, ондық наға шүй тұқ бар болам бағарымызды. Онтын Вайса бағаханаты. Вайса бағаханаты ұлланы, ғамай ұлқан бағаханам дейінтін білден күрдік оғыларым, оғылар бұн әтенге олатындар ұқпындады. Бәм наға шүйдік же өтті тұқ бұн бағарымын. Же өтті тұқ бұн бағарымын, онына ол же бір наға шүйдік бір бақшы оғылар бұн же кіргемін күтті. Тапты Аллах кәргемін күтті, жүддік олар оқпын мағарым. Хамы ұлқан бағаған аларым етілер. Айгылан бүгін студия кәлен өрдетті әбікер барға мақтал бұл оқтың. Бағасын аларың барғары толдыңдар. О, бағы. Еқі үліктен үстегілер бағары өт. Бағы ба. Күнді күрәшілер бүйт бүгін сәхен сірі бериге сақы республикатын культуратын тойгына, сақы эстрад гүзасыны театрын артыға Айгылан Василий Сорокин өрдеттады. Бұлғында дейін барған мақтал болуқтың келер бейліге сәхен сәрі бейліне сәргей көрігі түгер ұңырабыды.